Doña Lilo, listo, acá le dejo la lavadora bien instalada. Venga, le explico un momentico cómo funciona. Ah, bueno, sí, sí, hágale. Bueno, lo más Ujú, importante es que cuando la prenda, ujú, le dé el nivel de agua, le dé inicio. Y ujú, por favor, siempre que vaya a levantar esa tapita para echarle jabón o algo, la ujú. pausa primero, si no se le va a bloquear. Ah, bueno, listo. Don Beto, Sí, doña Liliana. venga rápido porque la lavadora que usted me dejó no quiere funcionar. Ay, ¿cómo así? Si yo la dejé funcionando. Ya voy para allá, ya voy para allá. Mire, Mm, mire. Lo primero que le dije a doña Liliana. Ay, qué pena. Una hora después. No, don Beto, definitivamente no. Mire que esa lavadora no quiere funcionar, suena como una carcacha y toda descompuesta. Uy, pero ¿cómo así que está sonando? Hágame el favor, venga y solucioneme ese problema. Ya voy para allá, ya voy para allá. Uy, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Uy, no, doña Liliana, ¿cómo va a hacer esto? ¿Cómo no va a sonar?